Greetings, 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 and good morning to you. This is day two of readings from the Jamaican New Testament in honor of my mom, Hyacinth Richards. Now, this morning, I woke later than normal. And so I realized just what I was doing to the people watching by coming on with puffy face and, you know, crusty voice and all of this. But this is not about me. This is about a memory in memory of my mom, and it's also about Jesus Christ. And it is about you. So, welcome. I don't know if you are awake watching this on the live or if you're catching it on the replay, but whatever it is, I pray that this reading will be a blessing to you. Now, in the final week of Mom's life, she wasn't speaking. But when I read to her from the Jamaican New Testament, I got a few grunts and groans from her. And it was afterwards that I realized that this was her trying to respond to the reading of God's word in the language that is down in our belly. Because yes, she did not learn to speak the Queen's English first, but the Jamaican language. So this morning, we're going to read from Romans. Hold on. Let me catch it right. Paul letter to the Roman dem, chapter 8, and mi a go read from verse 18 to verse 39. Mi not even looking to see if anybody live. Mi just a go read and allow you to let the word of God wash over you. One of my friends came on, and she's not Jamaican, and she said, "This really just washed over my heart." So bless you as you listen. Paul letter to the Roman dem, chapter 8, from verse 18 to verse 39. All di suffer wi a suffer now, mi sure seh nothing wi go through can match up to all a weh God a go gi wi later. As a matter of fact, everything weh God mek a did fi God show dem a who him pickney dem be. God mek it so dat none a di sitten dem weh him mek coulda do weh him mek dem fi do. A nuh dat di sitten dem weh him mek did waan, but a dat God mek up him mind fi do. God did do dat so dat di sitten dem weh him mek woulda look fi him come free dem and mek it so dat dem wouldn't dead and rotten. God woulda free dem and gi dem all a weh him have put down fi him pickney dem. Cause wi know seh all now, everything weh God mek a moan and a groan together. Everything weh God mek a feel pain, like how woman feel pain when she a have baby. And a nuh just dem a moan and a groan. Wi weh have God Spirit a live inna wi, di Spirit weh a di first gift God gi wi, wi a moan and a groan too. But wi nah groan out loud. Wi a groan inside a wiself. Wi a groan cause wi a dead fi God free wi from da body yah and gi wi one new one and really mek wi him pickney inna every way. Wi did get save cause a weh wi believe. Wi believe and wi a look fi God gi wi all weh him promise wi. But if wi did get all weh him promise already, wi wouldn't need fi believe. Cause which one a wi woulda siddung a wait and a look fi get something weh wi get already? But if wi nuh get all weh wi a look fi get yet, wi wi siddung and wait and nuh move till wi get it. And same time dat a gwaan, God Spirit a help wi, cause wi weak. When wi nuh know how wi fi pray, di Spirit pray to God fi wi. Di Spirit moan and groan and seh things weh wi nuh know how fi seh. And God, weh can look inna wi heart and know weh wi really want, him understand weh di Spirit a seh. Cause di Spirit pray fi God people. And when him pray, him pray just like how God want him fi pray. Wi know seh all di people weh love God and weh God call fi tek part inna him plan, wi know seh God work wid dem fi mek sure seh no matter wah happen, everything work out fi dem good. Cause di people weh God pick, even before him mek di world, him mark dem. Him mark dem fi turn like him bwoy pickney, so dat him bwoy pickney woulda be di first outta all a him pickney dem. And di people weh God mark, him call fi be him people. And di people weh him call, God put things right between him and dem. And di people weh God put things right wid, God wi mek dem more and more like him. So den, weh wi can seh bout all a dis? If God deh wid wi, who can come against wi? God never stop him owna bwoy pickney from suffer. Him gi him up and send him fi dead fi wi. Now, if God gi up him bwoy pickney fi wi, unu nuh think him wi more than gi wi everything else? Who can judge di people weh God pick and seh dat dem guilty? A God one can judge people. A God one can put things right between him and people. So den, who can judge di people weh God pick and seh dat dem guilty? Nobody. Nobody cyaan do dat. Jesus Christ, weh did dead and come back alive and who siddung a God right hand, a talk to God and a beg fi wi. So den, wah can mek Christ Jesus stop love wi? If trouble tek wi and pain lick wi, if wi nah no food, no clothes, nothing, if wi suffer sake a weh wi believe, if people threaten wi, or even if dem kill wi, unu think seh dat mean Christ Jesus stop love wi? It write down inna God word seh, cause wi belong to yuh, people try fi kill wi all di time. Dem treat wi like sheep weh dem plan fi kill. But no matter wah happen or weh wi go through, Christ Jesus, di one weh love wi, wi cause wi fi more than win. Cause mi know fi sure seh nothing at all can mek Christ Jesus stop love wi. It nuh matter if wi dead or wi alive, him nah stop love wi. No angel, ruler, or power inna heaven can stop him from love wi. Nothing weh a happen now and nothing weh a go happen wi mek him stop love wi. Mi know fi sure seh nothing weh deh way up inna di sky or weh deh under di earth can mek him stop love wi. As a matter a fact, nothing weh God mek, nothing at all, can tek weh di love weh come from God and weh Christ Jesus show wi. A God word dis. Thank God. All right, bredrin, sistren, unu walk good and one love. See unu pon di morrows, if life spare.